Bediri kitai. Lagu pemuka kitai Sembah Tuhan Kitai, PT 143. Selamat lemai menyadi dalam Kristus. Selamat lemai. Sertai kitai ngerak ngeregang. Dalam nama Apai, Anak, Roh Kudus. Amin. Allah Taala ti sembah aki, Allah Taala ti sembah ini, Allah Taala ti sembah apai, Allah Taala ti sembah indai, Allah Taala ti ngaga kitai. Kami ngangau, kami nesau, kami nebah, kami nunggah, kami nyapa, kami nyada, enggau jaku enggai badu, laban kami ngingatka adat, ngingatka pekat, ngingatka semaya enggau nuan, Allah Taala. Tauka maya lantang, maya senang, maya merinsa, maya ensena, maya suntuk, maya teparuk, maya tusah, maya bepenyalah. Kami minta atur, minta pujur, laban kami arap, kami ngadap ke Nuan siku aja Allah Taala, laban Nuan endang siru, endang sinu, endang beberita, endang benama. Nya alai sehari tu kami diau, kami ngangau ke Nuan Apai Tuhan kitai, enggau sampi enggau nanyi laban kami ngintu Hari Minggu, Hari Kudus, Hari Alus, ari mula kelia datai ke selama-lama iya. Amin. Diatu kitai ngiga penyalah diri lalu minta ampun penyalah nya. Sunyi enda lama. Tuhan Jesus, Nuan datai ari serega ka ngampun orang ti nesal ati. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Nuan datai ka ngangau ke orang ti besalah. Kristus kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Nuan ti penulung kami ba Apai ti di serega. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Awakka kitai diatu ngampun orang ti ngelaban kitai, ngambika Allah Taala ngampun penyalah kitai. Sunyi enda lama. Sembahyang Besar Api. O Allah Taala, aku tusah ati bendar, ulih aku udah bedosa, laban Nuan ti badas amat. Aku enggai bedosa agi, ulih Anak Nuan Tuhan Jesus, udah parai ba kayu regang. Ampun semua dosa aku, kasihka aku, ngambika aku enda labuh dalam api neraka. Amin. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Kuasa. Enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku. Ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah ku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besemayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Aram kitai meri mulia ke Allah Taala ketegal pemaik ke nembiak Iya enggau kitai. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, lalu pemaik di dunya ke orang ti entas. Kami muji Nuan, kami ngemesaika Nuan, kami nyembah Nuan, kami ngemuliaka Nuan. Kami meri terima kasih ngagai Nuan ketegal mulia Nuan ti besai, Tuhan Allah Taala, Raja serega. O Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, Tuhan Jesus Kristus, Ada Anak Tunggal, Tuhan Allah Taala, Anak Domba Allah Taala, Anak Apai, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Nuan nanggung dosa dunya, terima sembahyang kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai, kasihka kami. Laban Nuan aja siku ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Jesus Kristus, enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala Apai. Amin. Allah Taala tetap ati kami ngangauka Nuan. Minta nimet Nuan selalu ngenulu sereta ngering ulah kami, datai ke kami nyelinting ingin tauka kereja ti badas. Kami minta tu beseruan ke Jesus Kristus Tuhan kami, ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta besaum enggau Roh Kudus datai ke belama-lama. Amin. Duduk kitai. Bacha kesatu, bacha ari bup Kedua Rajah. Naaman lalu nurun ke Betul Jordan lalu nyeram tujuh kali nundaka ajar Elisa lalu penyakit iya nadai agi. Isi iya berisik sereta pengerai baka isi anak mit. Iya mai bala iya pulai ngagai Elisa lalu ko iya, Diatu baru aku nemu nadai Nadai petara bukai tang semina Petara Israel aja. Nya alai, Tuan diatu aku minta nuan nyebut pemeri ari aku. Ko saut Elisa, Dalam nama Allah Taala ti dikarapka aku, aku enda nyebut pemeri ti beri nuan. Naaman majak ngasuh iya nerima utai nya, tang iya enggai. Nya alai ko Naaman, Enti nuan enggai nyambut pemeri ari aku, diatu aku minta tanah kira umbas bai dua iku ke nekan kuda. Laban diatu aku enggai agi meri piring tauka piring tunu ngagai sebarang petara kelimpah ke ari Allah Taala. Tu jaku tu jaku Allah Taala. Terima kasih ke Allah Taala. Masmur entara, saut, Tuhan ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Tuhan ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Sebut pantun ti baru ke Tuhan, Iya udah ngaga kereja ti nyelai. Ngena kuasa enggau pengering Iya ti kudus, Iya udah menang. Saut. Tuhan ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Tuhan enda madahka pemenang Iya, Iya ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Iya ingatka semaya Iya enggau orang Israel. Saut. Tuhan ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Semua orang di seberang di sebarang endur udah meda pemenang Petara kitai. Nyanyi nyanyi andal ke Tuhan, semua dunya puji Iya ngena pantun enggau panjung andal. Saut. Tuhan ngasuh kuasa ti ngelepas ditemu semua bansa. Bacha kedua. Bacha ari surat Sante Paul ngagai Timoti. Ingatka Jesus Kristus, Iya ti udah diangkat ari mati, ti peturun David, munyi ti udah dipadah dalam Berita Manah ti diajar aku laban aku ngajar Berita Manah, nya alai aku merinsa Lalu aku kena tanchang enggau rantai baka ti bisi ngaga penyalah. Tang jaku Allah Taala enda kena tanchang, ba iya aku natka semua utai tegal nembiak ti udah dipilih Allah Taala, awakka sida mega tau bulih selamat ti dalam Jesus Kristus begulai enggau mulia ti meruan. Tu jaku ti bendar. Enti kita sama mati enggau Iya, kita mega deka sama idup enggau Iya. Enti kita mengkang natka diri, kita mega deka megai perintah enggau Iya. Enti kita besangkalka Iya, Iya mega deka besangkalka kita. Enti kitai mungkir, Iya mengkang enda Mungkir laban iya enda tau ngemulaka diri empu. Tu jaku Allah Taala. Terima kasih ke Allah Taala. Diri kitai. Aklamasi Injil. Alleluia. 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 Bejaku Tuhan, nembiak nuan mendingka nuan, bisi pesan pengidup ti meruan. Alleluia. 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 Ajar Injil ti tulis Saint Luke, Mulia ke Nuan, O Tuhan. Benung Jesus mansang ke Jerusalem, nengah jalai entara Samaria enggau Galili. Iya datai ba sebuah tumpuk. Ti endur iya lalu betemu enggau sepuluh iku orang ti kena sakit lan. Sida bediri jauh ari iya, lalu ngangau, Jesus, Tuan, kasihka kami! Jesus meda sida lalu bejaku enggau sida, Alai kita, minta peresa sida imam. Benung di rantu jalai, penyakit sida suman. Siku ari sida, lebuh iya meda diri udah suman, nikal baru, muji Allah Taala enggau nyawa ti inggar. Iya nyungkurka diri di kaki Jesus, meri terima kasih ngagai iya. Iya nya orang Samaria. Ko Jesus bejaku, Sepuluh iku semua sida ti udah diasuh suman, dini endur sida Semilan iku ti bukai. Nama kebuah semina siku iya tu aja orang ti bansa bukai meri terima kasih ngagai Allah Taala? Lalu ko Jesus bejaku enggau iya, Angkat lalu pulai. Pengarap nuan udah ngasuh nuan suman. Injil Tuhan. Puji ke nuan Tuhan Jesus Kristus. Duduk kitai. Nyadi ba bacha Injil dia tadi ke minggu tu. Tu nama nya ngenang semilan iku sepuluh iku orang ke sakit lan. Semina siku aja ke tau beterima kasih ngagai Allah Taala ba ketegal ti udah gerai. Nyadi kuasa Tuhan tu sigi amat besai tau. Laban uhh tau kena kini orang tu ba orang ke indu orang ke indu uhh betubuh bisi. Enti iya enda enda belaki. Ngena chara tauka ngena nama nya ari segi sains iya nadai siku orang indu ulih ulih betubuh bisi tauka ngandung. Tang enti ari kuasa Tuhan enti iya ngasuh orang nya ngandung tau orang nya sigi tetap ngandung laban. Iya ngasuh indai Maria tau ngandung nadai laki. Tau nya kuasa Tuhan Jesus sigi chukup chukup besai. Tau orang orang indu ngandung nadai laki tang diasuh Petara ngandung. Iya nya indai lah Petara tu Maria. Nyadi siti aku ka lemai tu ka bekunsi ke uhh utai ke udah nyadi ba aku ba taun 2004 suba. Kurang lebih udah asai sepi aku udah lempung tu. Tang aku enda madah utai tu ngagai bala kami sebilik, ngagai bini aku enda madah ngagai bini anak mechu aku sigi enda nyebut. Au utai nyadi ba aku siti penyakit ke nyadi ba aku nya. Bisi utai. Sereta pemerinsa kitai enda ibuh ngingatka pemadas sereta beterima kasih ngagai Allah Taala ke semua utai ti udah digaga Iya ke kitai sereta diberi Iya ngagai kitai. Allah Taala kitai ti penuh pengerindu serut. Seruran seruran bisi ba tisi kitai. Pengering Iya nulung kitai nengah maya ti tusah. Pengaga Iya merindang kitai lebuh kitai tusah ati. Penampak Iya ngiring kitai dalam pengidup kitai. Lalu pemaik Iya. Ngelantangka kitai dalam penusah ati kitai. Aram kitai bebendar ngambika baruh ati sereta ngelala pengerindu Allah Taala ti bisi dalam tiap sukut pengidup kitai. Meri terima kasih ngagai Iya enggau ati ti beterima kasih. Enggau ati ti beterima kasih. Terima terima kasih mai kitai ngagai kaul ti dalam agi enggau Allah Taala. Tau nya munyi siti ajar tauka jaku Injil kitai ke minggu tu. Terima kasih menyadi berita manah tadi. Diri kitai. Sembayang ngaku pengarap. Aku arap ke Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, ngaga serega enggau dunya. Lalu arap ke Jesus Kristus Anak Tunggal Iya Tuhan kitai, dikandung ari Roh Kudus, diada ke Maria dara bungas. Merinsa rambau Pontius Pilatus, diregang parai lalu dikubur. Iya nurun ngagai neraka. Ba hari ti ketiga iya angkat baru ari pemarai. Iya niki ke serega, lalu duduk ba sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nya iya deka datai Ngakim semua ti idup enggau ti parai. Aku arap ke Roh Kudus, Gerija Katolik ti kudus, saum orang sante, pengampun dosa, pengangkat tubuh, enggau pengidup ti meruan belama. Amen. Aram kitai diatu sama bela besembahyang dalam ati diri. Enggau pengarap ti besai ngagai Allah Taala. O Tuhan Jesus, Nuan empu udah madah, Dini-dini endur dua tauka tiga iku orang begempuru ketegal Nuan, dia meh Nuan begulai enggau sida. Agi mega ko Nuan, Giga ulih kita lalu kita deka nemu, pinta ulih kita lalu kita deka bulih. Tekung lalu deka ditukangka kita. Pinta nama-nama ti deka kita ari Apai dalam nama Aku, lalu deka diberi Apai ke kita. Nya alai diatu, kami minta kami nanya utai ti deka kami anak mensia anak uda ari Nuan ti bempu semua reta tengkira. Saut kitai, Tuhan sambut peminta kami. Tuhan sambut peminta kami. Tuhan, ibun serta kering ke Gereja Katolik, laban ti nunda pengelemi kami mensia, iya tentu mudah pechah belah pambar pepar ari siku pengibun enggau siti bala. Intu iya ari semua leman pengerusak dunya enggau neraka, lalu pelurus iya nitihka jalai pengelantang serega. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Beri penemu enggau pemujur ke Pope Leo ti ke-14, Tuai Gerija Katolik, Bishop kami, Joseph He, Paderi kami, Ivan Fang enggau Fabian Kong, enggau katekis kami, enggau semua ketuai gerija kami, enggau sida ke ngerembaika Perintah Nuan. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Asuh semua perintah di serata dunya nyadi bebaik badu betengik, nyadi seati sekunsi, sejalai segulai, sekaban sepangan, enggau diri sama diri, ngambika dunya ka ngembuan pemaik belama. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Asuh semua ruang bilik orang Kristian di serata dunya setuju sepenemu, setangkai sekamai, setampung selumpung, baka kayu saum batang saum takang, lalu rajin sereta rindu ke pangan diri. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Ngagai semua kami serumah enggau ke ba genturung pendiau, Asuh kami gerai, asuh nyamai, ngambika kami ulih bekereja ngiga belanja, ngambika kami betuah belimpah, ngambika kami bulih reta tengkira kena ngidupka diri empu enggau ke bala anak, lalu ngambika kitai ulih nulung gerija Nuan enggau pemisi kami. Tuhan, dingaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Tuhan, ibun sereta intu padi enggau semua leman utai ti ditanam kami, ngambika kami chukup pemakai ari pun datai ke ujung, baka nya mega semua jelu ti ditupi kami, asuh gerai nyamai sereta betambah mayuh amai, ngambika meri asil ti besai. Tuhan, dingaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Bala anak kami ti agi besekula, asuh rajin ati dalam nulis enggau bekira, asuh pandai dichunggai jari tiga, asuh jampat lanchat nangkap semua utai ti diajar pengajar sekula, ngambika tau mujur dalam ninting peresa. Tuhan, dingaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Asuh gerai nyamai semua sida ke sakit ti lengit ti enda dapat ti enda tau angkat, kelebih agi kami serumah ditu. Binching ngiring ngagai serega semua semengat sida ke udah parai ke udah nadai, ke udah dikangau ke nuan pulai ari dunya tu. Ampun semua penyalah sida, lalu buai meh semua ukum penyalah sida ngambika sida begulai sejalai enggau nuan di serega belama iya. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. O Tuhan, Nuan tu udah milih bala rasul ngerembaika pengarap lalu nirika Gerija Katolik sereta enggau perintah Nuan di serata dunya tu. Kami minta enggau bebendar, minta Nuan milih ari bansa kami, lebih agi ari bala nembiak kami, ngambi sida tebuka ati deka nyadi paderi enggau indai sembiang, lalu gaga ati meri nyawa diri ke pengawa ti ngasuh mensia nemu Sereta rindu ke Nuan, Tuhan, dinga ke kami. Tuhan, sambut peminta kami. Diatu kitai sama sunyi enda lama sereta besampi dalam ati diri minta nama utai ti dikedeka ati kitai ari Allah Taala. Sunyi enda lama. Tuhan, dinga ke kami. Tuhan, sambut peminta kami. Kepenudi bendar, kami minta Nuan Tuhan, ngasuh semua bala melikat Nuan ti kudus, ke udah ngalahka Sitan, diau sereta bejaga ba rumah kami tu, ngambika Sitan enggau semua antu jai enda berani ngachau kami siang enggau malam. Semua tu dipinta kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Lagu ngumpul pemeri BT 21 Semua Pengidup. Semua ku bisi diatu. Allah Taala, Apai kami ti di serega enggau di dunya, semua reta tengkira kami endang enggi Nuan magang lalu mega bepun ari Nuan. Tuhan, sambut enggau pengaga ati semua pemeri ke disuak kami ketegal Nuan. Kami nyuaka Nuan mega semua pikir, semua jaku, semua kereja, semua pemerinsa, semua penyenang, semua penyakit enggau pemedis kami, sereta enggau semua leka sembahyang kami. Asuh pemeri kami tu begulai enggau pemerinsa Tuhan Jesus, ti udah meri nyawa Iya empu ba kayu regang ketegal semua dosa kami. Anang asuh kami beserara ari Nuan, tang bai kami begulai sejalai enggau Nuan berari-ari, lebuh idup enggau lebuh mati. Tu dipinta kami ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu aram kitai sama ngangauka Apai kitai enggau ati ti arap ngena leka jaku ti udah diajar Penebus kitai. Apai kami ti di serega. Kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang ngelak ke kami kena penguji, tang lepas ke kami ari penyai. Amen. Tabi Maria penuh nimet Tuhan enggau nuan. Nuan diberekat ari semua indu, lalu berekat amat Anak ari kamai nuan Jesus. Maria ti kudus Indai Allah Taala, besemayang ke kami ti bedosa, Diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Mulia ka Apai enggau ka Anak enggau ka Roh Kudus. Baka mula kelia, diatu lalu datai ke selama iya. Amin. Berekat kami, O Tuhan, enggau jari jari kudus Nuan ti bekuasa, ti udah ngaga isi dunya, ti udah ngeraika macham penyakit ari tubuh mensia. Nuan udah merekat ai amat nyadi ai anggur di di menua Kana. Nuan udah merekat roti enggau ai anggur nyadi tubuh enggau darah Nuan. Diatu enggau jari Nuan ti bekuasa nya, berekat kami ti begempuru ditu ti ngintu ari Nuan. Awakka berekat Allah Taala nyempulang semua kitai dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Lagu penutup kitai. Aku lemi Tuhan aku kering. PT 107. Demi Tuhan ku kering. Lindung meh ari dosa. Ku ditulung belama Ku bejalai sama. Luput enda nya.